Nasib memang kene moto halewe asa ngai gawe bahasa ngai gitu nai begei tengah dahare kene moto kene moto halewe hage hage kene moto letak nama tema gajima erosa mengiguno pambo bageme lalu ageme kene moto aso halewe tengah so gaji nasib muka cuman pas-pasan cewek semuanya pada ngehina tidak ada yang menyuka kita memang goblok ulem bama